ko te hekenga a rangi tērā. He ahua hau nei tēnei kapa, ko tahi anake te matatini kua tū tēnei kapa, ko te matatini o tāmaki Maketū tērā me te ātāhua hoki. Ko o rāua kaitātaki tāne me tō rātou kaitātaki wahine, ko puahaere waka rātou ko tāsi. Mena e maumahara ana koutou. He ahua rongono i tēnei o ngā kaitātaki tāne e hara, mo ngā mahi mārunga i te kapa haka engari, mo ngā mahi i mua i te kāmera i tēnei wā ka whakawhiti atu ki te hekenga a Rangi. Ko te hekenga Rangi taku kapa. He kapa e noho ana i te takiwa o Te Arawa ara ko tā mātou tūranga wāwai ko Maketū. Nō reira he kapa mai Maketū ki tō ngariro. Pai ngā piro, tā wā mai, te mea tēnei te wātuatahi, ka tūau hei kaitātaki mo taku rōpu, ngari ka pai ake. Huawai mai ai tēnei kapa i runga i te hiahia, te ohu matua, kia tū ngā tahi tonu ai tātou i roto i ngā mahi a tāne rore a Inerehia. He whāngai hoki i ngā pūkenga i tā akoha mai i ako hoki i raro ngā meki ngā paurira o te ao haka. He nui ngā hū ki te whakaki me ki, engari te manako ia ka pai tā māu atu pua. Ana taku hia, te harau mai ki raro i te maru o oku mātua, Onks, rau ko auntie. I whānau mai ai, i tipu mai ai, i roto i tēnei ao te ao haka, engari ko tēnei kapa, ko te heringa ōku ki tēnei kapa, ko ai te tahi o ngā pauako, kai apu o te ohu koroi rangi meki.